Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Pur ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Mindat peng ah chungtlik rai nih a tlunh hna i a thimi zong an um caah sii-ai bawmchan an herh. Mindat khuapi in ralhrialmi hna caah Mindat peng ukhruainak phu nih thawng an thanh. 2024 January in May thla tiang ah sac chungtel 3000 deng an thi i sakhan 200 leng an sung. Ngiangshui kahdohnak ah a thimi sac 40 leng ruak cu PDF nih an vui hna. Yangon ah Ukraine guerrilla hriamtlai in mino cheukhat cu sac ralhrang nih an tlaih ṭhan hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Mindat peng ah chungtlik rai nih a tlunh hna i a thimi zong an um caah sii-ai bawmchan an herh. Chin ramkulh Mindat peng ah a rang ngaimi chungtlik zawtnak nih a tlunh hna i a thimi zong an um cang caah a rannak in sii-ai bawmchan an herh kong Mindat peng ralzaam zohkhenhtu committee in ṭuanvo ngeitu Loris nih a chim. Atu lio hrawng cu Mindat peng chung hmun tam ngai ah i chawnh khawhmi chungtlik rai nih a tlunh hna i a thimi zong an um caah cheukhat khua hna ahcun khuachung luhnak an phih cang. Mindat peng zatlang ukhruaitu phu le ngandamnak lei ṭuanvo ngeitu hna nih siikhan ah sii-ai in an thlopbul hna pinah khuakip ah i chawk in an zohkhenh hna i a rannak in sii-ai an herh ngaingai tiah theih a si. Mindat peng chung khuakip ah a cang cuahmahmi zawtnak a si. Minung zeizat dah an i chawnh i an zawt cang timi tu cu fiang tein theih a si rih lo. Kannih chungkhar zong atu rai hin kan zaw dih ve i datsa kan din caah kan i ning deuh ngaingai. Hi zawtnak hi Aungchan khua ah minung pahnih an nunnak a liam cang. Kan dirhmun ahcun sii-ai le datsa ti bantuk bawmhchan kan herh ngaingai tiah Mindat peng ralzaam zohkhenhtu committee in ṭuanvo ngeitu Loris nih cun a chim chap. Mindat khuapi in ralhrialmi hna caah Mindat peng ukhruainak phu nih thawng an thanh. Chin ramkulh Mindat khuapi in khuate lei ah ralhrial in aa dormi tualchungmi hna caah Mindat peng mizapi ukhruainak phu nih 2024 June ni 14 ah thawng an thanh. Mindat khuapi um tualchungmi hna nih khuapi chuahtak in khuate kip ah ralhrial in aa dormi hna nih bawmhchanh nan herh ahcun phone number 0940482195 le 0942766355 ah na kan pehtlaihnak lai theihternak kan in tuah hna tiah an langhter. A cunglei ah kan langhtermi phone number hna in pehtlaihnak na kan tuah khawh lo ahcun khuabawi, sangbawi, khuakomh hruaitu hna le khua IDP ṭuanvo ngeitu hna sinah pehtlaih in bawmh hal khawh a si tiah Mindat peng mizapi ukhruainak phu nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. 2024 January in May thla tiang ah sac chungtel 3000 deng an thi i sakhan 200 leng an sung. 2024 January thla in May thla tiang thla nga chung kahdohnak caan chungah sac ralhrang chungtel 3000 tluk deng an thi i an sakhan 200 leng an sung kong Burma Fascism and Nationalism Watch BFNW nih June ni 17 ah an langhter. 2024 January thla thawk in May thla dih tiang Myanmar ram chung sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang nih an sakhan 218 an sung kong theih si. Hi thla nga caan chungah sac ralhrang le dothlennak a tuahtu hna PDF, CDF tlangcung hriamtlai phu hna karlak ah kahdohnak voi 2000 leng a chuak. Thla nga chungah Kachin ramkulh ah sac ralhrang sakhan 103, Rakhine ramkulh ah sac ralhrang sakhan 63 tal in Chinram, Karen, Shan, Mon, Karenni ramkulh le Sagaing, Magway, Tanintharyi, Pagu ramṭhen hna ah sac ralhrang nih an sakhan tam ngai an sung kong Burma Fascism and Nationalism Watch BFNW nih an langhter. Sakhan la kahdohnak caan chung ahcun sac ralhrang lei in palik chungtel pawl tel in 2869 an thi i 2813 nih hliam an tuar. Dothlennak hriamtlai phu in minung 405 nunnak a liam ve i minung 903 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Hi thla nga chung kaphnih kar kahdohnak ruangah nuhrin covo buar ruang le bomb puahkehnak ruangah Myanmar ram tualchungmi 1153 nunnak a liam i minung 1190 nih hliam an tuar tiah Burma Fascism and Nationalism Watch BFNW nih an thanhmi ah an langhter chih. Niangshwe kahdohnak ah a thimi sac 40 leng ruak cu PDF nih an vui hna. Shan ramkulh Ngiangshwe peng kahdohnak ah a thimi sac ralhrang 40 leng ruak cu thlathum deng a rau cang nain sac ralhrang nih an rak lak hna lo caah PDF nih 2024 June ni 16 ah an vuipiak hna kong Biskolum nih an langhter. A luancia April ni 33 ah Ngiangshwe peng Ngiangleping khua le Yepu khua kar ah tualchung hriamtlai phu hna le sac ralhrang kar kahdohnak ah a thimi sac ralhrang pawl ruak cu thlathum tluk a rau cang nain sac ralhrang nih an rak lak hna lo ruangah PDF nih atu bantukin an vui hna hi a si. Anmah zong minung an si ko nain an bawile nih zei ah an rel hna lo. Thimi sac ralhrang pawl caah lung a ṭha lo ngai. Thlahnih leng a rau cang nain sac ralhrang nih an ruak an rak lak hna lo ruangah PDF ṭangṭi phu hna nih kan vuipiak hna tiah Biskolum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kaphnih kar kahdohnak ahcun sac ralhrang 40 leng an thi tiah theih a si. Yangon ah Ukraine guerrilla hriamtlai in mino cheukhat cu sac ralhrang nih an tlaih ṭhan hna. Yangon khuapi Tanlun hleidawn hunnak tuah lio ah thalbom shock masal in kah a timtu minung pakua tlaihkhih an si hnu in anmah he aa pehtlaimi a dang Ukraine guerrilla hriamtlai phu chungtel mino pali zong kan tlaih ṭhan hna tiah sac ralhrang nih 2024 June ni 17 ah an thanh. Tlaih a tongmi minung pakua hna sinin hlathlainak kan tuah hnu ah kum 21 in kum 34 karlak mino hna Dark Shadow Ukraine guerrilla hriamtlai phu chungtel Ko Myo Htein Htun, Ko Htet, Ko Ye Zaw Htun le Ko Shai Myat Mu Aung hna cu June ni 14 ah kan tlaih khawh ṭhan hna tiah sac ralhrang nih an langhter. Tlaih a tongmi hna hi Yangon ramṭhen Mingala Ṭanghmun le Hlaingtaya peng chung hna ah puahkehnak voihnih tiang a tuahtu an si tiah sac ralhrang nih cun an puh hna. Sac ralhrang nih an langhtermi hmanthlak ahcun tlaih a tongmi Ko Ye Zaw Htun hi a hmai ah hremnak hma he hmuh a si. A ra laimi kum 2025 ah thimnak kan tuah ṭhan lai. A luancia kum 2020 thimnak ah NLD party nih vote tampi hmu in teinak an rak hmuh nain vote dik lo a si tiah puh in sac ralhrang nih hramhram in uknak an rak lak. Uknak an lak kum thum leng chungah sac ralhrang nih voi zeimawzat thimnak tuah ṭhan a si lai tiah thawngthanhnak an tuah nain a ni le caan an langhter kho bal lo. 2024 June ni 15 lio i Meiṭila khuapi chung um department rianṭuantu hna he tonbiaruahnak an ngeih lio ah a ra laimi kum 2025 ah thimnak kan tuah ṭhan lai tiah General Min Aung Hlaing nih a chim. A ra laimi 2024 October thla thawk in Myanmar ram chungah milurelnak zong kan thawk colh lai tiah a chim chap. Thawe peng Mangme khua ah mipi thilri firtu sac an kah hna 11 an thi. Taningtari ramṭhen Thawe pengkomh Thawe peng Mangme khua ah lut in mipi thilri firtu sac ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai phu nih an kah hna caah ralhrang 11 an thi tiah Yephyu peng mipi ralkap sin in kan theih. 2024 June ni 14 zing suimilam 11 tluk ah Thawe peng Mangme khua ah lut in mipi cycle le thilri firtu sac ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in minute 10 chung an kah hna caah ralhrang pathum an thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in 2024 June ni 15 zing suimilam 10 tluk ah Thawe peng Mangme le Zaha khua karlak hleidonh pawng ah aa thupmi sac ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai phu nih lam naih tein minute 30 chung tluk an kah hna caah ralhrang pariat an thi tiah an langhter. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu DNLA, YPPDF le Thawe Guerrilla Revolutionary Force TGRF hna an si. Mitlau thawngthanhnak. 2024 June ni 6 zanlei suimilam 4 tluk ah Kale khuapi Mingla Dumsang number 1 ah khuasami Hinlin Tang kum 13 cu chikkhat inn a chuahtaknak in inn a hlam ṭhan ti lo tiah theih a si. Amah hmutu le theihngalmi nan um a si ahcun a tang phone number ah hin pehtlaihnak tuah ding ah chungkhar hna nih nawlnak an tuah. Contact number 0982368505. Pateng khuapi hrambun nitlak thlanglei headquarter in sac chungtel pakhat mipi ralkap sin ah aa fonh. Ayeyarwady ramṭhen Pateng hrambun nitlak thlanglei headquarter in sac ralhrang chungtel pakhat mipi ralkap sin ah aa fonh tiah Pateng mipi ralkap sin in kan theih. 2024 June ni 9 ah Pateng khuapi hrambun nitlak thlanglei headquarter number 11 chung in sac ralhrang chungtel pakhat cu Pateng peng Pakapha sin ah aa fonh tiah theih a si. Mipi ralkap sin ah aa fonhmi sac ralhrang chungtel pakhat cu mipi ralkap nih hmunhimnak ah an chiah cang tiah kan theih. Sac nih Kale khuapi um ralhrial hna cu Pyusawṭhi khua ah ṭhialter an timh hna. Sagaing ramṭhen Kale khuapi chungah ralhrial in khuasami hna tualchung mipi cheukhat cu sac ralhrang nih Cangpeih khua, Pyusawṭhi khua ah ṭhialter an timh hna tiah theih a si. Kale peng cheukhat in Kale khuapi chungah a rak zaammi tualchung mipi cheukhat hna cu Cangṭaih khua ah ralhrial dingin timhlamhnak an ngeih hna tiah an langhter. A liamcia caan Cangṭaih khua kahdohnak lio in hmunhimnak ah a zaammi tualchung mipi hna cu an kir ti lo caah sac ralhrang nih mipi inn cheukhat an rawkpiak hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kale khuapi in nitlak chaklei hmunhma ah mipi ralkap le sac ralhrang karlak kahdohnak a fah caah tualchung mipi a thongthluk cu Kale khuapi ah an zaam hna tiah theih a si. Russia ralkap kan lak dih hnu lawngah remnak kong ceihmainak kan tuah lai. Russia ralkap hna Ukraine hmunram chungin kan lak khawh hna si ahcun Russia he ramdaihnak kong ceihmainak kan tuah colh lai tiah Ukraine President Zelensky nih a chim. Asinain Russia President Putin nih kahdohnak hi a daihter lai lo caah ramdangmi he pehtlaihnak tuah in kan kahdoh kan daihter lai tiah a chim chap. Switzerland ah tuahmi Ukraine Peace Conference tonbiaruahnak ah thlanglei ram ṭangṭi phun hna bawmhnak pekmi cu ralteinak ding ah a za lo nain ram pumpi nih Ukraine an dirpinak cu a ṭumchuk hlei lo tiah an langhter. Russia le Ukraine kahdohnak daihternak ding ah atu tiang in India, South Africa le Saudi Arabia nih minthutnak zeihmanh an tuah rih lo tiah an langhter chih. Switzerland ah tuahmi Ukraine Peace Conference tonbiaruahnak ah hin vawleicung rianṭuannak phu International Organization 90 leng an i tel tiah kan theih. Thailand ram ah phungning lo lut Myanmar rammi 200 tluk an tlaihkhih hna. Thailand ram ah zarhkhat chungin phungning lo lut Myanmar rammi rianṭuantu minung 200 tluk an tlaihkhih hna tiah theih a si. 2024 June ni 5 in ni 12 tiang Thailand ram ah phungning loin rianṭuantu Myanmar rammi minung 26,000 leng cu Thailand ram rianṭuan phu hna zohkhenhtu nih chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Thailand ram chung rianṭuannak hmun 1774 chekhlatnak an tuah i cu chungah phungning lo rianṭuan minung 190 an tlaihkhih hna tiah an langhter. Saudi Arabia ram ah a fakmi nilitnak in biaknak lei khualtlung Jordan mi 14 an thi. Saudi Arabia ram ah a fakmi nilitnak in biaknak lei he pehtlai in khualtlung Jordan rammi minung 14 an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. A fakmi nilitnak ruangah Jordan rammi minung 14 an thi cang. Midang 17 konglam theih loin an tlau tiah Jordan Ministry of Foreign Affairs nih a chim. Jordan rammi mitlau 17 hna cu pehzulh in kawl an si. Cu bantuk ṭhiam in biaknak lei he pehtlai in khualtlawng vemi Iran rammi panga zong an thi ve tiah Iran Red Crescent nih a langhter. Saudi Arabia le nunnak liammi chungkhar hna hnatlaknak in mithi hna ruakvui le an ram ah ruakkirpinak tuah a si lai tiah Jordan Foreign Ministry nih an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.